Awe, huntamente cu colega Minister Gelin Cruz, nos tin un anuncio hopi importante cu nos ta haci tambe den presencia di esnan cu ta dirigi nos Biblioteca Nacional, esnan cu ta dirigi nos Archivo Nacional, cu recientemente Aruba a haña noticia cu e documentacionnan cu nos a bin ta acumula tanto den Biblioteca Nacional como den Archivo Nacional relaciona cu e historia di sclavitud na Aruba, cu e documentonan aki a wordo acepta door di UNESCO den locual nan ta yama Memory of the World, documentonan cu pa historia y memoria di mundo ta hopi importante. Nos sa ku tantu Archivo Nashonal komo Biblioteka Nashonal último añanan a dediká hopi tempu na no únikamente inventarisá e dokumentonan aki i kategorisá nan den e tema importante aki i otro temanan tambe di nos historia, pero nos sa tambe di un proyekto sumamente importante di a digitalisá i hasi e hopi di e dokumentonan aki aksesibel pa henter mundo i sigur pa nos. E trabou pa e yega awe na ku nos dokumentonan importante asina a wòrdu akseptá pa wòrdu poní den e archivonan tambe di UNESCO ta un rekonosementu hopi grandi pa Tanto nos Biblioteca Nacional como nos Archivo Nacional. Nos kier a menciona aki señor Raymond Hernandez, director di Archivo Nacional. Un fuerte aplauso pa e trabou cu nan a dirigi. Y señora Astrid Britten di Biblioteca Nacional tambe un fuerte aplauso. Sin ke trek nun hende for, mi a tabatin hopi contact cu Peter y Edric durante e temponan di onderzoek tambe. Dus Hopi pabia na henter e staf pa e trabou ku bo sta hasiendo. Nos ta sumamente orguyoso. Nos sa ku ta bai tin siguiente pasonan pa nos por sigui traha ariba e dokumentashon aki. Poni den konteksto di historia, e ta sumamente importante pa nos sa kiko nos historia ta, kon Aruba a desaroyá. Kada bes ku bo tuma tempu pa hasi un investigashon Den historia di Aruba tin algun temanan cu continuamente ta bin bek padilanti cu tin hopi, hopi relevancia pa futuro di Aruba. Continuamente nos ta mira for di temponan di Indian, temponan despues di colonisacion cu nos comunidad a mustra un fortalesa hopi grandi pa supera retonan sumamente dificil. Di sekura, pa esklabitut, pa kolonisashon, pa frustrashon ku falta di atenshon pa e modelo di gobernashon kaminda ku desishonnan tabata wòrdu tumá otro kaminda i Aruba tabatin hopi ambishon, hopi deseo, hopi aspirashon ku no nesesariamente tabata wòrdu skuchá pero semper konsistentemente bo ta wak den e liña di historia di Aruba un esfuerso grandi pa superá E retonan aki ku ta hasi parti di nos DNA, e sobrevivencia para riba nos mes, un trabou grandi, importante i tambe di reconocimento di partinan menos bunita di nos historia, pero nan ta parti di nos historia i for di esei tambe nos ta haña e fortalesa pa bisa kiko nos ke hasi miho i krea tambe e compromiso ei.